Herkese hayırlı pazarlar Kanal 7 Avrupa izleyicileri. Ben sosyal güvenlik uzmanı Gülizar Uludoğan. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada sizleri Türkiye'den emeklilikle ilgili yeni çıkacak kanun ve güncel haberlerle ilgili bilgilendirmek için karşınızdayım. Evet, lütfen öncelikle altta geçen numaralarımızı bir yere not alın. İster yayın esnasında, isterseniz yayın sonrasında bugün yani pazar günü de dahil olmak kaydıyla bizlere ulaşabilir ve ücretsiz danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Öncelikle Bağkur'la ilgili dosya açımı nasıl, dosya açımı açabilir misiniz? Bununla ilgili bazı platformlarda farklı paylaşımlar yapılmış ve bununla ilgili son günlerde gelen bazı soruları cevaplandıracağım. Efendim, şimdi Bağkur hayatımızda olabilir. Ancak aslında her yayınımızda üzerine basa basa ısrarla aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Bağkur hayatımızda olabilir. Ancak herkes Bağkur'dan emekli olabilecek anlamına gelmiyor. Çünkü bayanlar, özellikle daha önce Avrupa'ya gitmeden önce sigortalı çalışması olan bayanlar, eğer Avrupa'da doğum yaptıysanız şayet SSK'dan emekli olma imkanınız var. Mavi kartlı olan bayanlar, mavi karttan sonra en az 2 doğum yaptıysanız şayet SSK üzerinden emekli olma hakkınız var. Beyler, daha önce Türkiye'de çalışmanız var, askerliğiniz var. Sizler de biz yeni kanuna takılacağız, Bağkur'dan emekli olacağız, fazla para ödeyeceğiz, düşük aylık alacağız diye düşünüp emekliliğinizi kesinlikle ertelemeyin. Yani kanun değişmiş olabilir. Ancak herkes yeni kanuna göre Bağkur statüsünden emekli olabileceği anlamına gelmez. Burada önemli olan şartlarınızı, ne kadar ödeyeceksiniz, mavi kartlısınız, mavi kartlı olmanıza rağmen hangi şartlarda ne kadar ödeyerek emekli olabileceksiniz? Daha önce borçlanma yaptınız, kısmi ödeme yaptınız ancak 1 Ağustos 2019 tarihinden önceki kanuna yetişemediniz. Tüm bu bahsettiğim kriterlerde olan tüm vatandaşlarımız mutlaka ekranda gördüğünüz iletişim numaralarından bizlerle iletişime geçin. Çünkü Türkiye'den emeklilik, Bağkur'dan en azından hiç sigortanız yoksa ya da daha önce hiç müracaat etmediyseniz bile Bağkur'dan mutlaka dosya açımları yapın. Bağkur'dan müracaat etmeyin diye bilgiler ortalıkta dolaşmakta. Ancak şunu hatırlatmak isterim. 1 Ağustos 2019 tarihinden önce ya da kanun değişikliğinden sonra sosyal medyalarda, internet üzerinde Bağkur'dan müracaat edin, dosya açımlarınızı yapın diye bas bas bağıran insanlar bugün Bağkur'dan müracaat etmeyin. Neden? Daha fazla ödeyerek bizlere daha fazla para ödeyin, sizleri SSK'dan emekli yapalım diye sizleri mağdur etmek istiyorlar. O yüzden kanun, mevzuat ortada. Ancak her zaman söylediğim gibi kanun, mevzuat her zaman herkese aynı şartları sunmaz. Bunun için tek yapmanız gereken şey ortada dolaşan bilgi kirliliklerine kulak kapatın. Çünkü bazen rekabet, evet rekabetin tatlısı güzeldir. Ama bazen rekabeti kötüye kullanan insanlarımız da var. Bu arada sizlerden tek ricam, Türkiye'den emekliliğinizi, şartlarınızı, taksitler halinde ödeme imkanınızı, nasıl taksitler halinde ödeyebileceğinizi, SSK'dan mı emekli olabiliyorsunuz, Bağkur'dan mı? Tüm bunlarla ilgili olarak merak ettiğiniz her şeyi ekranda gördüğünüz iletişim numaralarından arayarak bizlerle iletişime geçebilir. Uludoğan Emeklilik ve Danışmanlık olarak ekibim ve temsilciliklerimiz de dahil olmak kaydıyla hiçbir şekilde danışmanlık ücreti talep etmiyoruz. Ve lütfen danışmanlık ücreti derken danışmanlık aradığınızda şartlarınızı, hangi şartlarda olacağınızı ya da yaptığınız işlemlerin
doğru olup olmadığı hususunda vermiş olduğumuz bilgiler kapsamında hiçbir ücret talep etmiyoruz. Ancak bundan sonrası için işlemlerinizi sonuçlandırmak ya da içinden çıkamayacağınız bir durum varsa şayet, ben ve ekibimle birlikte bu yola devam etmek isterseniz ancak o zaman emeğimizin karşılığını talep ediyoruz ve anlaşmış olduğumuz ücreti de hiçbir zaman tek seferde peşin olarak almıyoruz. Evet efendim, lütfen Türkiye'den emekliliğinizi ertelemeyin. Sağda solda konuşan herkesi kale almayın. Her verilen bilginin doğruluğunu mutlaka benden aldığınız bilgiyi bile bir başkasından teyitletin. Zaten dinlediğiniz insanların doğru bilgi verip vermediğini anlayabileceksinizdir. O yüzden doğruyla yanlışı ayırt etmek sizin elinizde. Mağdur olmamak, dolandırılmamak sizin elinizde. Mağdur olmamak ve dolandırılmamak, doğru bilgiler alabilmek istiyorsanız Uludağ'ın emeklilik ve danışmanlık olarak haftanın 7 günü, bugün pazar günde dahil olmak kaydıyla bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Evet efendim, herkese hayırlı pazarlar. Sağlıcakla kalın, sosyal güvenlikle kalın efendim.